Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Zedi le 6 Zen 2024. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Pour komemor D-Day ozordi, nou annan lanmes Katedral Sen Pol e osi en seremoni kot senotaf dan simityer Mont Fleuri an memwar bann veteran Seselwa ki ti partisip akote lafors Britanik, sa zour ki lafors alye ti debark Normandi pour defann Lafrans kont bann Alman Nazi pandan Dezyenm Lager Mondyal. Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance i akeyir en rankont rezyonal avek reprezantan sorti Lafrik pour partaz e diskit lo progre devlopman swen e ledikasyon petite enfance. Bann parlmanter madanm Zimbabweyen ki lo en vizit lesanz dan pei i kontinyen zot bann diskisyon avek lezot minister pour aprann bann meyer fason fer e esanz leksperyans dan diferan domenn. Minis pour Transpor in dir tou proze SLTA pour sa lannen in konplete oubyen pe al konplete byento. SRC i lans son servis peyman online pour son bann kliyan ki al tir kourye kot ladwann. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Bann pei atraver lemonn, enkli Sesel, i mark 80yenm laniverser lofansiv lafors alye pour defann Lafrans dan Dezyenm Lager Mondyal, dan sa ki tou dimoun i apel D-Day. Sesel in fer en lanmes kot Katedral Sen Pol e seremoni depoz fler kot senotaf. Pandan sa seremoni, defen Kaptenn Clément Jumeau in resevwar meday Croix de Guerre avek lanbasader Franse pour son partisipasyon dan sa lafors alye. En zonm Seselwa ki ti'n al etidye Langleter ti vin en ero letan ki ti zwenn lafors militer Britanik e ede dan bann lofansiv pandan Dezyenm Ger Mondyal. Sa ti Kaptenn Clément Marc Jumeau. In ganny onore avek en meday Croix de Guerre an 1946, me se ozordi ki son fanmir in resevwar sa meday lo son lapar. Madanm Brigitte Howarth i rakonte mannyer son gran tonton ti ede dan sa lager. Prior to the Second World War, he went to study to be a lawyer at Cambridge University. Came from a rather large family, the Jumeau family, that were plantation owners at Anse La Mouche at the time. When the war broke out, there was an advert in the newspaper recruiting people with language skills. And he could speak French fluently and without an accent that could trace him to a certain part of France. So then he was recruited and he went through some intensive training to become a resistance fighter. And he then joined and went over twice to the French, obviously, mainland. He was captured the first time, managed to escape quite ingenious ways, using a piece of bread, hard piece of bread, he carved a key and managed to open the door and escape with a whole lot of his fellow crew. They went again, parachuted into France the second time, and he then met up with the American resistance fighters, the French resistance fighters, passing on valuable information. And then he was warned not to go to the safe house, but he, being quite stubborn, decided to go. Unfortunately, the German soldiers were waiting for him, where they captured him the second time, and sadly, he passed away while in prison. Fanmir Kaptenn Jumeau in ganny sa meday a lokazyon 80yenm laniverser D-Day, zour ki lafors alye, vedir militer Britanik e Ameriken, ti debark lo lakot Normandi, Lafrans, pour lager kont lafors Nazi Alman ki ti'n anvair Lafrans pandan Dezyenm Ger Mondyal. Anbasader Franse pour Sesel, Olivia Berkeley-Chrisman, Depite O Komiser Britanik pour Sesel, Matthew Harper, e Chargé d'Affaires Ameriken pour Sesel, Adam Lufty, in partisip dan seremoni depoz fler kot senotaf dan simityer Mont Fleuri. En siny respe e remersiman pour bann Seselwa ki'n dan Dezyenm Ger Mondyal. Rikord pa kler, me dapre sours, ti annan en pti pe plis ki 100 Seselwa ki ti partisip dan levennman D-Day e sa lager li menm. Anbasader Franse, Depite O Komiser Britanik e Chargé d'Affaires Ameriken pour Sesel, sakenn in koz lo lenportans sa lalyans ki ti fer zot sorti venker kont lafors Nazi ki ti'n preski dir anvair Lerop an antye. Kanta Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka, en ansyen zofisye militer Britanik, in fer rapel ki sa lalyans ti avek bi retabli lademokrasi, drwa e dinyite imen. We value democracy, the ability to choose, and opportunities for all. As we stand here today, we remember the price paid for those values. It is only right, therefore, that we question those that compromise those values, better known today as rule-based order, which has guided democracy since the late 1940s. Yes, the balancing act of standing firm by our values and maintaining global security and economic stability is indeed not an easy task. But failing to question when leaders stray from the compass of morality would do no justice to those we remember today. Touzour dan kad bann aktivite D-Day, in annan en lanmes dan Katedral Sen Pol bomaten, kot serten bann ansyen solda oubyen fanmir ki zot in kit deryer in priye a zot loner. Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, ICD, in ofisyelman lans en sesyon travay 3 zour lo devlopman swen petite enfance e ledikasyon. An tou, i annan 18 reprezantan sorti lo kontinan Lafrik ki pe partisip dan sa progranm. Se UNESCO e son biro responsab pour Les e Wes Lafrik ki pe fasilit sa aktivite an kolaborasyon avek IECD. Nou rapel ki IECD in ganny rekonnet konman sant devlopman swen e ledikasyon petite enfance kategori 2 par UNESCO. IECD in osi lans son sit web ki pou benefisye fasilit tranzaksyon, plizoumwen kolaborasyon ant li e son bann partner. Seremoni louvertir rankont ki regroup 18 pei Afriken, enkli Sesel, pour diskit e partaz lide lo rankont avek reprezantan sorti Lafrik pour partaz e diskit lo progre devlopman swen e ledikasyon petite enfance ti fer kot Savoy yer swar. Letan i ti pe adres bann envite e partisipan, Sef Egzekitif ICD, Shirley Shopi, i dir sa rankont pou ed bann pei Lafrik aprann meyer fason pour devlop progranm pour devlopman swen e ledikasyon petite enfance. We are determined to share our best practices, knowledge and experiences we have amassed during our transformational journey with you, our dear counterparts on the continent, and also to take the opportunity to learn from your experiences. This regional workshop is a testament of our commitment to transcending borders, not just within our region, but globally. And I am confident that it will be a catalyst for meaningful change in early childhood development landscape. Direkter Divizyon Polisi e Sistenm Laprantisaz kot Sekretarya UNESCO, Bohin Chakroun, ti adres bann envite par lyen internet. Sete Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, ki ti ouver sa seminar. Early childhood care and education remains one of the strongest investment we can make to the long-term success of our children and the long-term economic strength of our country. This statement is true for every one of us gathered here today. If we did not have this conviction, this shared belief, we would not be here today in search of better solution and more sustainable development for the early childhood care and education agenda in our respective countries on the African continent. ICD ti osi lans son sit web ki pou benefisye e fasilit tranzaksyon ant li ek son bann partner. Sef Egzekitif ICD, Shirley Shopi, i dir sa sit web in vin a en bon moman, la kot ICD in vin en lenstitisyon ki'n ouver avek lemonn. So, nou'n profit lokazyon, nou'n partner avek DICT pour nou kapab fer sa servis vin pli fasil pour nou bann paran. OK, olye ki zot bezwen ranpli sa form, ranpli form pour zot zanfan, atas zot kart idantite, tou bann lezot dokiman, zot zis al lo sa platform, ranpli zot form, upload zot kart idantite pour zot zanfan avek zot portre, and that's it. I pran apepre 2 minit pour fer li, menm mwens, si internet speed i al vit, pour zot kapab ranpli zot form. E byensir, si zot deside pour sanz zot zanfan en child care provider, zot retourn lo sa platform, zot zis ranpli en form transfer, zot transfer zot zanfan sorti kot en childminder, kot en daycare, or vice versa. Ouswa zot anvi zis cancel lezot zanfan ki zot in deside pour zot pa kontinyen al dan bann servis anrezistre, zot cancel zot zanfan. So sa i pou ed nou en pti pe avek anmenn en servis pli efikas pour nou bann childcare providers, pour bann paran, e fer sir ki tou keksoz i al byen pour bann zanfan. Pandan sa seremoni, Msye Diosamy ti ganny rekonnet konman anvoye spesyal sa lenstiti akoz son lanmour e dedikasyon anver bann zanfan e sa lenstiti. Si nou le en sosyete an bonn sante, en sosyete ki succeed, ki reisi vizavi lezot pei, se fodre ou vey byen ou bann legren ki ou met dan later, fer zot pous byen, healthy, aroz zot byen, donn zot sa soley ki neseser. E bann zanfan i parey. E mon krwar, me mon remersye ICD ki'n fer mon dekouver sa pti lanmour ki mon'n devlope pour zanfan. E mon santi ki ICD in donn mwan sa valer, e zot in donn mwan sa respe, e sa i touzour enspir en dimoun. Mwan sirtou i enspir mwan pour mon travay ankor pli for avek zot, akote zot, akoz mon konnen zot respekte mwan e zot value sa ki mon fer, e mon pa pou ezite, mon pou napa okenn ezitasyon dan sa ki mon fer, akoz mon konnen I am on the right track, sa ki mon pe fer avek zot, pour zot. E bann zanfan lekol primer Anse Boileau ti la pour montre bann envite e partisipan labote nou ladans tradisyonnel. Ki progranm lanplwa sosyal an plas pour bann madanm e fiy, konman bidze i ganny partaze pour bann madanm e zenn, lenplimantasyon progranm pour bann madanm e zenn e kolaborasyon avek Caucus Madanm avek gouvernman. Sa i trwa size ki Caucus bann madanm Parlman Zimbabweyen in ganny sans ganny en leksplikasyon lo la pandan rankont avek de minister. Sa group madanm in osi anvi konnen ki bann loportinite lanplwa ki bann fiy e madanm i gannyen. Sa rankont i form parti en seri rankont ki zot in fer pandan sa en semenn ki zot isi dan kad en vizit lesanz e ki pe dirize par Caucus Madanm Lasanble Nasyonal. Premye minister ki Caucus bann madanm dan Lasanble Nasyonal e manm Parlman Zimbabwe in rankontre i Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir Marie-Céline Zialor. Ki mannyer pour donn bann madanm e fiy bagaz neseser pour zot progre i parmi serten pwen ki bann madanm Zimbabweyen in anvi konnen parmi lezot size. Pli enportan i konman ki Minis Zialor i zer Minister Lazenes, Spor e Lafanmir ki trwa minister ansanm. We would need to put emphasis and budget on prevention, on advocacy, on education. And if this is sometimes together in one ministry, of course the problems will get the more attention. So when we separated the two, it's so that social department is with employment, so they will do their intervention when the problem has arise. We are supposed to, I say supposed because we are not quite yet there, to put in programs, projects, policies to be able to ensure that we improve quality of life of the people through the families, through the communities. So we are supposed to come up with programs and projects for prevention. We're supposed to go into schools for education. We're supposed to go to the youth so that they get the skills, they get the capacity to be able to have better families when they start having their families. Lot minister ki'n zwenn avek i Minister Lanplwa e Zafer Sosyal. Minis Francourt ansanm avek son delegasyon in koz en pe lo bann diferan departman ki tonm anba son minister ki Lanplwa e Zafer Sosyal. Lo kote Lanplwa e Zafer Sosyal, Minis Francourt in dir ki zot annan plizyer progranm an plas pour bann dimoun ki pa dan lanplwa, e sirtou bann madanm e fi ki en gran mazorite i rod lasistans finansyel. The teenage mothers is one particular group that we run programs for. However, there is a program that has to help them rehabilitate and then go back into school if they wish. So this is under the Ministry of Education. But simultaneously, Employment Department will have this as a targeted group so that we can run programs of life skills development or any other types of skills development that they wish to embark on. So offer support or training for the groups with disability. So this group is not ignored as well. It's not just a women's group, it's a merged group. But the girls also who wants to be part of that can also be part of that. This is a targeted group, but we're being inclusive. And if they wish to be trained and they feel, you know, with the physical ability that they have, they can be put into employment. They have the ability to come and do the training as well. Chairman Caucus bann madanm dan Lasanble Nasyonal, Regina Esparon, i dir ki sa rankont in enn ki sa group madanm in byen apresye. E nou bezwen fer resorti pour dir isi Sesel, nou koz lo equal work, equal pay. Nou konnen pour dir annan bokou pei Lafrik kot madanm i ganny travay, i pa ganny sa saler egal parey bann msye. E sa i en legzanp ki mannyer nou isi Sesel, nou empower nou bann madanm pour ki zot ganny zot saler menm parey avek bann msye. Nou'n osi fer zot rankontre, zot in ganny sans yer al kot Owasso, kot zot in vwar ki mannyer nou pe donn bann madanm ki pa dan lanplwa sa skill, empower zot avek sa skill ki demen zot kapab antre dan lemonn travay, why not en pti biznes pour zot menm. Lo zot kote, Chairman Caucus Zimbabwe, Senate Tambuwa, in fer resorti ki zot in aprann en kantite, sirtou dan domenn lasante. Health issues for women. And you know, when we are talking about HIV, when we are talking about cancer or communicable diseases, they affect us as women. So we have learned quite a lot how you tackle your health issues. Not that only, we learned a lot on how women are empowered, how women are taken on board, not leaving them behind as women, how they look for their elders, the social, the pension schemes that comes from their contributions and from the government. They've got also schemes for children, vulnerable children in school, where they're being fed. In fact, there are a lot of things that we learned. And the thing that made us very, very proud about women here in Seychelles and the government of Seychelles is that most women are at work. E la, Madanm Mbowa in dir ki tou sa ki zot in aprann isi, zot pou al met devan zot parlman e debat lo la pour konsiderasyon. Minis pour Transpor Anthony Derjacques in dir ki tou proze ki Lazans Transpor lo Later, SLTA, ti sipoze fer sa lannen in fini oubyen pros pour konplete. Minis Derjacques in dir ki i annan proze ki pa pou terminen ver lafen lannen akoz zot bann proze ki kontinyel. Minis Derjacques ti pe reponn kestyon MNA Kelly Samynadin dan Lasanble Nasyonal yer. Eski Minis i kapab donn sa Lasanble en leksplikasyon lo lakoz ki serten proze SLTA pa pe kapab ganny konplete? Onorab, tou proze ki SLTA in angaz li dan lannen 2023 in ganny konplete. Apar ki bann ki'n ganny bidzete par faz e alors pe ganny enplimante par faz, par egzanp, i annan semen Pasquere Praslin e third lane kot Pointe Larue obor airport. Sa de i en legzanp ki annan proze ki kontinyen apre en an, i kontinyen dan dezyenm lannen. Pour sa lannen 2024, tou bann nouvo proze i dan bann diferan staz lenplimantasyon. Me par kont, i annan proze ki nou swete ki ti pou kapab bouz en pe pli vit, me nou pa kapab akoz i annan serten mankman materyo, parey makadanm. An se moman, nou pe ganny zis apepre 70% makadanm ki nou ti ava swete. Bann proze, par egzanp, ki dan sa premye 6 mwan in ganny konplete, mon pe donn zot zis enn de legzanp, i konm swivi. Zone 6 Providence in konplete. Anse La Mouche obor Ice Plant nou'n konplete. Sa lannen, bann proze sa lannen mon pe koz lo la. Providence Parking Area, premye layer completed. Anse Boileau Clinic, kot Montagne Posée Junction, nou'n konplete. West Coast Project pe kontinyen. Upper Cascade, mon fyer pour war Onorab Monthy in met sa lo Facebook, nou'n konplete. Vallée de Mai, nou ti dir annou fer sa semen Vallée de Mai anler ziska anba Baie Ste Anne, nou'n fini konplete anler, nou'n ariv anba kot Baie Ste Anne. Savedir nou pou konplete dan ankor en semenn, dan enn de semenn. I annan bokou bann proze ki nou ti kapab fer li konplete lafen lannen, akoz ou konplet en proze within one year, be la i fer 5 mwan, pe al lo 6 mwan, nou'n fini konplete. Mr Speaker, si mon konmans dir ki nou'n konplete, nou pou reste la ziska 4 er apremidi. Minis Derjacques ti osi reponn kestyon konsernan parking ilegal dan lavil. In dir ki i en sitiasyon kot dimoun i kontinyen kas lalwa. Minis i dir i swete ki en nouvo parking ki Lotorite Por pe konstri a soulaz en pe sitiasyon. Eski Minis i kapab dir sa Lasanble ki son minister pe mazin fer pour entansifye zefor lo sansibilizasyon popilasyon konsernan parking ilegal, sirtou dan rezyon lavil? Zot in vwar ki nou'n ogmant bann fines, me dimoun i kontinyelman kas lalwa malgre sa. Mon rekonnet ki sa problenm parking ilegal dan Sesel pe kontinyen ogmante. I annan detrwa fakter ki pe kontribye pour ogmant sa problenm e fer li vin bokou pli grav. Premyerman, i annan apepre 1500 nouvo loto ki antre dan sa pei toulezan, 1500 nouvo loto. Dezyenm, bann fanmir Seselwa ki ti annan en loto ki'n park kot zot pour lafanmir, konmela i annan de ouswa trwa. Trwazyenmman, devlopman e konstriksyon lakaz i nepli zis obor lakot, me in bouz bokou pli o, in al pli lwen, i dan montanny, e kot i ete konmela, sa bann devlopman flats, biznes ki par lao, i annan mankman teren pour fer bokou plis parking. Sa i fer ki bann veikil i ganny park ilegalman obor lakot lo gran rout. Mr Speaker, an sa ki konsern lavil Victoria ankor, akoz son devlopman i ase rapid, i enkli nouvo batiman ek biznes, problenm pe agrave. Dan lavil, nou pe sey fer sa ki nou kapab, e mon kapab anonse sa nouvo parking ki SPA 2 semenn ouswa 3 semenn pase, mon ti dir pe al fer, plan yer ouswa pe al anvoy kot, non, la pe al anvoy kot Planning pour approve, e sa pour ogmant parking space lanmenm la obor Victoria par apepre 250 nouvo parking. I difisil pour nou kapab deal avek en problenm akoz ler ou kree semen, ou elarzi semen, ou fer parking, anmenmtan toulezan 1500 nouvo loto pe antre Sesel. Konbyen loto pe sorti lo semen? Atraver bann ki ganny write-off, bann ki ganny tro andomaze, PS yer i dir mwan apepre 300. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer kozri avek Prezidan Sid Kore, Yoon Suk Yeol. I ti en rankont kot le de dirizan in rekonnet ki i annan en relasyon ekselan ki egziste ant le de pei e zot in eksprim lespwar ki korperasyon antre zot a ranforsi ankor plis. Prezidan Ramkalawan in envit bann envestiser Sid Koreen pour konsider bann posibilite ki egziste isi Sesel, partikilyerman dan domenn teknolozi ek lapes. Parey Prezidan Ramkalawan in dir, Sef Deta Sid Kore in rekonnet ki i annan plizyer domenn kot le de pei i kapab kolabore, e sa i enkli lapes ek lekonomi ble. Delegasyon Seselwa ki pe akonpanny Prezidan, an kontan Minis Dezinyen Jean-François Ferrari e Minis Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde, ti osi asiste sa rankont. Kot sa some Sid Kore Lafrik in osi annan en konferans lo biznes, lanfaz ti lo fason pour abandonn bann sours lenerzi tradisyonnel e adopte lenerzi renouvlab e osi ki fason pour reazir fas a problenm sanzman klima. Sa Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek sis lezot sef deta ti ganny envite pour adres sa rankont. I enn parmi sis sef deta ki ti ganny loner pour adres sa ki zot in apel en some biznes, e sa ti yer. Dan son diskour, Prezidan Ramkalawan in partaz sitiasyon kot legzistans en pti leta zil pe ganny menase an rezilta sanzman klima. In ankor enn fwa repete ki sa problenm sanzman klima i en fenomenn ki pe arive an se moman, i pa en kestyon ki pou arive a lavenir. Prezidan Ramkalawan ti sit legzanp kot Sesel pe temwanny sa bann realite, nivo lanmer pe afekte nou lakot, nou bann lenfrastriktir pe ganny menase, en bann sanzman ki pe menas nou kominote e nou fason viv. Prezidan ti sit kontinan Afriken koman landrwa pli vilnerab kot i konsern sanzman klima e dan son kapasite koman tyermenn Komisyon pour bann Pti Leta Afriken, i ti fer en lapel avek tou partner pour siport bann nasyon Afriken pour fer fas avek bann problenm sanzman klima. Bann kliyan SRC i kapab konmans fer zot bann peyman online pour bann servis ladwann. Sa nouvo fasilite i avek bi fer zot bann servis vin pli efikas. SRC in fer sa tranzisyon avek sipor Linyon Eropeen ki'n finans sa proze anba son fon devlopman. Sete atraver en video ki Komisyon Reveni Sesel ti ofisyelman lans son servis peyman online pour son kliyan, ki swa lakonpannyen ou endividi. Pandan sa seremoni, responsab ladwann kot seksyon kargo kot airport, Simon Didon, ti fer en demonstrasyon lo lafason en peyman i ganny fer online. I en demonstrasyon of en pending receipt, en dimoun ki'n fer vini son keksoz online, in ganny li en pending akoz i annan additional taxes pour li peye, ki son valer i ant 3000 a 5000 roupi. So, pour le moman, i pa pou bezwen bill of entry, i pou fer li fer en peyman lo en pending receipt. Sa dimoun i pou bezwen pe anvoy son bann dokimantasyon kot custom, par egzanp, son invoice, son kart idantite, son pending, e son nimero WhatsApp. I enportan osi ki Customs li i fer antre son bann lenformasyon dan sa pending receipt pour li actually ganny son valer konbyen i sipoze pe peye, according to son invoice ki in anvoy kot nou. Once ki nou pou confirm, sa dimoun i sipoze ganny son lenformasyon by WhatsApp oubyen by sa email ki in provide avek nou pour li kapab fer son peyman. Pandan bann zour ki pe vini, SRC pou konmans sansibiliz dimoun lo prosedir ki zot pou bezwen swiv pour fer zot peyman online. Komisyoner Ladwann, Paul Barak, i dir ki sa nouvo fason peyman pou benefisye travayer ladwann osi byen ki kliyan. I pou napa sa kantite kliyan pour li deal avek parey avan, espesyalman lo kote peyman kot i konsern airport, bann tranzaksyon vin par airport, cargo, kourye, akoz tou sa bann peyman pou ganny fer par e-payment rather than vin kot cashier e fer peyman. So, lo sa kote, cashier pou annan mwens dimoun ki pe deal avek an relasyon avek sa bann tranzaksyon. E lo kote kliyan, kliyan pa pe vini kot airport cargo an se ki konsern peyman tranzaksyon kourye. Se sa lazans ki vini. E once ki ou'n anrezistre en fwa, ou kapab prezan kontinyen fer servi sa e-payment platform. Pa bezwen anrezistre every time ki ou anvi servi. Sa platform pou aplikab pour lezot servis SRC, me selman i annan serten pti adaptasyon ki pou bezwen ganny fer, e once sa i fini ganny fer, then i pou kapab ganny servi. Pour bann dimoun ki anvi plis lenformasyon konsernan sa fasilite, i kapab kontakte 282 04 29 pandan bann zour lasemenn, 8 er bomaten ziska 8 er diswar. En group etidyan lekol primer Baie Ste Anne, Praslin, in plant 70 pye dibwa pour ede evit danze ki kapab arive avek semen Anse Marie-Louise. Sa ti dan kad Lazournen Lanvironnman ki ti yer, le 5 Zen. Se Fondasyon Zil SIF ansanm avek ladministrasyon distrik Baie Ste Anne Praslin ki'n organiz sa aktivite. Premye plan krwar dan later ti en bonnen kare e ti annan plizyer lanmen ki ti'n pare pour ede. Pour komemor Lazournen Enternasyonal Lanvironnman ki tonm le 5 Zen, Fondasyon Zil SIF ansanm avek ladministrasyon distrik Baie Ste Anne in angaz bann zanfan lekol sa distrik pour partisip dan en aktivite plant pye dibwa, sa pour ede evit danze ki kapab arive avek semen Anse Marie-Louise. Sa aktivite i la Anse Marie-Louise e nou Fond Ferdinand, nou osi dan lakominote Anse Marie-Louise e se normal pour nou osi kontribye lo lapar kominote, nou fer nou kontribisyon avek kominote. I ti pe vreman ganny afekte, semen ti pe degrad vreman serye. E anefe, lo nou kote, nou pou aport nou soutyen, parey nou'n donn sa bann plant, e nou pou ede osi pour kontinyen antretenir li, pour demann pour aroze, amenaz sa bann plant. Vi ki nou pre obor, definitivman nou pou ede pour ed sa bann plant pour kontinyen grandi e protez lakot Anse Marie-Louise. Anse Marie-Louise i semen ki konekte Baie Ste Anne avek Consolation, ki li i tonm dan distrik Grand Anse. En parti sa semen i pas zis akote lanmer. Depi tar lannen pase, lotorite in remarke ki lanmer pe de plizanpli vin pli pros avek semen e semen pe ganny andomaze. Lafen Fevriye, en baraz ti ganny mete pour retenir disab e protez sa semen. Sa baraz nou'n fer avek dibwa sed. Nou'n fer li avek dibwa sed akoz nou'n bezwen fer li en pe vit, me selman i en travay tanporer e alavenir, la, Departman Lanvironnman ava deside ki mannyer la pou ganny amenaze. Ti pou vwar lasitiasyon, fodre ou ti pas par dan lans. E i ti pe manz par anba semen. E prezan bann pye dibwa ki ti obor semen, i ti pe ganny manze anba la. Savedir si sa pye dibwa ti pou tonbe, en parti semen ti pou al avek. Me letan ki nou prezan nou'n fer sa baraz, nou'n deside pour nou kit tou sa bann pye dibwa, nou fer sa baraz an deor tou sa bann pye, konble ladan e plant anler lo la. Apard bonnen kare ki ti annan en senkantenn plan, bann volonter ti osi plant en ventenn vouloutye. Plan ki ti reste ti ganny plante en pti pe pli pros avek larantre Fond Ferdinand. De etranze ki ti pe vwar zefor sa bann zanfan ti osi ofer zot led. Lotorite pe demann tou dimoun ki vin sa landrwa pour veye ki zot pa deranz sa bann plant akoz zot pou ede retenir disab e anpese ki semen i ganny afekte. E pour osi pa kit zot bann salte deryer. Koumsa zot ava pe fer zot par pour protez lans Anse Marie-Louise ek son semen. En group etidyan sorti dan S2 ek S4 lekol segonder Independent in aprofondi zot konesans lo lafason pour servi sit web Britannica Encyclopedia. Sa se en profeser Britannica ki pe donn sa bann kour avek bi ogmant konpetans bann etidyan, sirtou dan resers lo internet. Because Britannica is a platform that you can all use. I dezyenm fwa ki Profeser Luke Sanders i al dan lekol segonder Independent pour kontinyen avek sa formasyon lo sa sit web ki apel Britannica pour elev konpetans bann etidyan dan bann lekol. Pandan sa sesyon bomaten kot lekol segonder Independent ki sa profeser ti'n rankontre avek bann etidyan S2 e S4 pour zot aprann en pe plis ankor lo sa progranm Britannica. Britannica i en sit web kot ou kapab war bokou keksoz ki ou pou fer resers lo la. Direkter Senior pour Devlopman Biznes Britannica, Profeser Luke Sanders, in fer resorti ki sa sit web i pou ede devlop konfyans sa bann etidyan, vi ki i annan bokou lekol dan Sesel. This is something that they can use right from the very start of their school experience in primary school, as it's available across all primary and secondary schools, and it will just build up their confidence as the Seychelles continues to embrace the digital transformation in schools all around the country as well. And as you know, the Seychelles, there's a lot of schools and a lot of students who would benefit from access to these training sessions. So every year we come here for a week, we conduct training, but the ongoing support doesn't stop there. We can do virtual sessions, and we have a promise and a collaboration with the ministry. It means each year we will come back and target and support a brand new group of students or teachers. We have a few more schools to visit today, but by the end of the week we would have visited and trained students and educators from each of the secondary schools, which is the focus this year. Pour Trina Laulam, en zenn etidyan ki dan SK2, i dekrir ki mannyer sa formasyon in anmenn en lenpak lo li e ki sa pou ed li bokou avek son bann proze, vi ki pe al antre dan peryod IGCSE. Mon war sa i pou ed mwan avek mon bann legzanmen, ek mon bann studies. And lo sa side nou kapab ale pou fer resers, akoz nou ganny bokou plis lenformasyon ki ler nou ti pou asize dan library. And bokou manrmay i war dan library en pe boring e nou pa kapab interakte en ta. Me lo sa side nou ganny portre ek video ki ed nou plis e nou kapab focus plis lo sa bann topic ki nou pe search. Since lo sa side i provide lenformasyon egzakt e nou kapab trust sa site konmsi konpran. Alavenir, sa lekip Britannica pou viz plis lo bann sant profesyonnel. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal Patricia Francourt in vizit lotel Kempinski Resort Baie Lazare dan kad vizit bann letablisman touristik atraver pei pour amelyor relasyon travay e promouvwar bon etik dan landrwa travay. Pandan son vizit, Minis Francourt in zwenn avek bann travayer kot zot in ganny sans partaz zot kondisyon travay e preokipasyon. Delegasyon sa minister ti not sa gran kantite madanm ki anploye ek sa lotel e ankouraz zot pour kontinyen sa bon travay e osi ankouraz bann travayer Seselwa ki annan potansyel pour progrese dan zot karyer pour ki zot ganny promosyon. Departman Lanplwa ti in asir bann travayer ki zot pou swiv bann pwen ki'n ganny aborde dan sa rankont, gard vizyon sa lotel ki favoriz en lanvironnman travay kot bann anplwaye i santi zot valorize. Lapolis in idantifye sa zonm ki ti ganny dekouver dan son lakaz Pascal Village konman Christopher Pool, aze 38 an. Zot dir ki zot ti ganny alerte ver 8 er edmi bomaten apre ki en zabitan lo flat ti'n dir ki i pe santi en loder abnormal kot en vwazen. Lapolis in konmans lanket an atandan rapor rezilta letopsi pour determin lakoz lanmor Christopher. Semen La Louise apre lale Kan Frichot ziska kot ronpwen akote laboutik Baba Plaisance pou fermen demen Vandredi 7 Zen apartir 9 er bomaten ziska 10 er bomaten. Sa pou permet lapolis e lezot lazans konsernen fer en letid an relasyon avek sizyenm ka aksidan fatal ki'n arive resaman, sa ti le 29 Me sa lannen. Motoris alor pe ganny enformen pour servi lezot semen alternativ pour ariv kot zot destinasyon pandan sa letan e lapolis pe demann korperasyon bann motoris avek son bann zofisye ki pou la lo semen. Bonswar.